Tsiab 30 los yuav txog lawm tiag tiag ib tsoom phooj ywg, kuv yuav coj nej mus saib tus nyuj zoo nraug thiab tus nyuj nraug zoo nyob rau zos Pha La Vej na. Tus no na, tus no yog ib tug nyuj yuav los sab Naj Poom los thiab yuav los sab Naj Poom me los, yog ib tug nyuj thaum coj los tid los yog yuav ntawm Tim Hawj nyob rau zos Naj Poom me na. Tus nyuj no yog ib tug nyuj loj zoo nkauj siab kub zoo, me nyuam nyuj mos xwb na. Yuav ntawm Tim Hawj los, ho tus no yog Txhiaj Ceeb Hawj nyob rau zos Naj Poom me tus thiab. Tam sim no tseem yog ib tug nyuj seem nyob rau lub zos Naj Poom me, tseem nyob rau tim zos, yeej tsis muaj tus nrau tau lawm. Yog li ntawd kuv thiaj tau tuaj mus saib, tau muab ntsuas seb loj li cas ntev li cas siab li cas. Tus nyuj no yog ib co nyuj zoo nraug thiab nyuj muaj koob nrov npe nyiam nrau zoo na ib tsoom phooj ywg na, soj ntsuam caum kuv thiab na. Tus no loj kawg. Nyob tim qha xwb lawv tsis coj li os. Rau tes rau taw zoo tas tas. Tsis yog xwb. Hais tias tus no mas tag kis, yog coj mus tag kis hnub xiab ob nrau nyob rau zos Hom Thaj na, tiam sis yog lawv nrau, yog nrau tsis hnyav heev, yuav tsis sab ces yuav rov coj mus nrau Loob Xas dua hnub xiab plaub los xiab tsib nyob rau Loob Xas thiab na. Yog tias sab heev lawm no mas tsis laib mus, tab sis yog tsis sab ces yuav tau mus na. Pab caum thiab na. Txog hnub ntawd mam li lais xov rau nej na. No na, npaj nrau nyob rau hnub xiab ob tag kis na, tus no yog ib tug nyuj loj thiab, ces yawg kawg kiag nyuj ces zoo nkauj tau li no xwb na, kub zoo tiag tiag tus no na. Cev los zoo tiag tiag, cev yiag tiag tiag, yeej yog siab thaj tsam 1 mev 22, 21 22 ntawd na. Hawj kawg kiag na, zaum no ces nrau kawg kiag li na tus no na, khav kawg kiag na. Thaum nyuam qhuav coj los tsis tau ntug thiab me nyuam nyuj xwb ces tsis tau nrau na, zaum no nrau lawm na. Nrau kawg kiag, hawj kawg kiag li na. Nyob tsis tau li na. Cov no yog pha nyob rau peb no yog yeej yog pha nrab loj ntawd na. Nyuj yeej loj zoo nkauj kawg kiag lawm. Npaj tos nrau rau hnub xiab ob na, pab tiv tam na. Nyuj zoo nkauj kawg kiag. Cov no ces cov kub zoo zoo ntag na. Nrau twg twg tus los yeej tsis tiv nej na. Thaum yuav los yuag tus no. Tus tau peb lub hlis kiag no. Ces yiag tiag tiag, plab tsis zais txog li ntawd na. Tsis tau muaj tus los nrau kom ua nws me nyuam nyuj no tsis tau rog txaus kom muaj tus los nrog nws nrau kom xub kom kawg siab na. No tseem ua ua si tawb kub ua si ntau na tus no. 30 xyoo no saib nws nrau li cas na, pab tiv tam na. Nyob rau tag kis lawm xwb na, hnub no xiab ib na. Tus no tus phauj dub na, npaj nrau rau tag kis na, hnub xiab ob na, nrau nyob rau zos Hom Thaj na. Tus no yog cas khuj nrau tus twg? Tsis tau paub li yog. Hnub no pes cas xwb yog. Tus phauj nyuj dub no yog twg nyiam nrau tshaj plaws. Pha nrab na, nrau thuaj pais na, tes taw kuj zoo tas tas tiag. Kheev noj tas tas nyob tsis tau hauv nkuaj li ntawd lawm. Tus no ces nqov ib hmos ib hmos ntawd. Nqov tiag tiag. Xuas cav tsuav os. Koj tsis do xyaw kom tsawg. Koj pub kom tsawg ces nws tsis tshua haus dej heev thiab no tiag. Hauj lwm ntau dhau yog qhov nyuj raug tsis tau no. Nyuj tsis tau noj qoob mas nyuj tsis noj qoob ib tsob qeeb os. Ib tsob qeeb. Kheev no tas tas cov nyuj cov no. Muaj cov tuaj nyob ze los nws yeej tsis tau, nws tseem mloog nws lub plab ces nws tseem noj zaub tas zog tas zog vim rau qhov nws qab los dhau. Kuv caws no ces txaus ntshai tiag tiag. Theev thaiv lawv xwb los yeej raug lawv li ntawd. Qhov nyuj ej no no. Nws poob kas lub lawv nkaug lawv tsis txawj nkaug nkaug tsis raug li hos. Rog, thaum coj los tsis yuag. Zaum no rog na. Zoo tiag. Tus no noj cov uas nyom phaj no lauj ib. Hlob mus cov noj tag nrho lawm. Kav tsawb ces ntshe koj tsis pub na. Noj tau dab qhuav qhawv xwb tus no na. Hais tias kom muab tuaj muab thaij xa rau koj saib na, hnub no tuaj thaij na. Qhov siab na, ntawm sab tes no rau saum no na. 20 li cas? 21 kiag. Nrau ob, tab tom yuav luag muaj 22 muaj kiag los yog na. Ntawm no 80 los 90. Nws hawj dhau na, 1 mev 90 kiag na. Txog no ntawm lub 90 kiag ho, qab ntsuag tus kub. Nrau kiag qhov ko rau saud. Wb ob leeg xwb tsis muaj tus. Qhov yog kom yog hawj na. Qhov tig kiag tuaj sab nram no. Tsis kam li. Ntaim. Muab tus pas kuv kuam rau no. Yog kawg. Nai kiag 26. Qhov nai kiag na, qhov tus kub hauv nrog nai kiag yog 26 na. Lub tso. Lub tso na. Nws, yog niag nyuj no, nws lim hiam kawg na, yog niag, ua ke koj tsis tso. 82 kiag na lub tso na. Tus nyuj peem peem, lub tso muaj 82 na. Ua, mab tsis zoo tus nyuj peem qhov ob peb hnub no tsis tau thau tus nyuj ces tus nyuj hawj hawj li na. Lub tso muaj 82 kiag yom. Thau hawj na. 82 qhov no. Yog. Tus nyuj hawj dhau. Tus no na, qhov siab yog 1 mev 22, qhov ntev yog 90, tus kub yog hauv xab nais kiag tsa lav ncaj xwb na, yog 26 na, ho lub tso yog 1 mev 82 na.